Vis ta vie comme tu veux, vis ta vie comme tu peux. Gbetɔ be nyawo ma se gɔme o, ye be nya ɖe fu ŋutɔ. Nobiase gbetɔ be nyawo doa. Cyril Akono. Nobiase gbetɔ be nyawo. Chimo! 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 Taflatse, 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 taflatse meɖe kuku nɔ le tɔgbuiwo ƒe ŋkɔ me. Taflatse, taflatse megawum o. Taflatse, taflatse, eh, nye nye fiavi Adeze. Fiagã Metsi, Kpakongovia, tso modze le fiadzua me. Taflatse megawum o, mele kuku ɖem na wò. Vɔvɔ̃ megaɖo o. Nyemeva afi sia be mawɔ vɔ̃ o. Vɔ bena zi ɖeka kea magakpɔ tugbewo fia sie nelé nye dzi eboma ƒe tugbedzedzea. Va gbɔnye. Nye luʋɔ anye wò agbadɔ, eye nye dzi anye wò aƒeme. Va, nane makplɔ wò ne míanɔ du. Oh! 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 Something has to be done to unravel this mystery. Something has to be done to solve this mystery. Before it's too late. Before it's too late to you. Before it's too late. Medo gbe nye fiavi, neke do ame ɖo ɖam. Ɛ̃. Taflatse yi ɖe akɔzi ƒe aƒe me. Gblɔe nɛ be medzi la kpɔ ya ma hafi zã wòado. Enyo nye fiavi. Medo gbe na wò, fiadu sia ƒe ɖekakpui nyakpɔ kekeake, ŋutsu ɖeka pɛ si te lé fiadu sia ƒe fiavi nyɔnua ƒe dzi. Ke nu ka ta dodoɖedzi siawo katã? Nɔ anyi na metsɔ nane va nɔ na nu. Mègatsi dzi o. Ga bubu me hã. Enyo. Kem nu kae kplɔ wò va gbɔnye? Ɖetugbi si wò nu lé dzi na, dzi la kpɔ hafi ye wòaɖo xɔ. Enyo. Gblɔ nɛ be mava. Enyo. Mabia mɔ azɔ. Tɔgbuiawo nekpɔ tawò. Ese. Bye. Bye. Me. Ɖe nènyae bena nyɔnu ƒe tugbedzedzea enye nane ɖe si egadzena tsɔ wu nenye be nèkpɔ ŋutsu sie nedzea? Ye ma, nu ka ta nèƒo nu alea? Nèle nye biam abe ŋkugbagbãnɔe wɔa nènye ene. Nyateƒetɔa, ɖe nèdo dzesi nane le fiavi woame alẽgo ƒe agbenɔnɔ si nɔm wolea mea? Nyemede dzesi o. Wò nya le eme. Oo, nɔ te, mina maƒo nu. Mikpɔ ɖa, tso esime fiavi woame alẽgo kpɔ Augustie Dzusia ƒe adela ma abe eƒe lɔlɔ̃tɔ enea, ele keklẽm abe fɔfɔme ƒe nyidɔ ene. Ee, Uju, wò nya le eme. Azɔ mede dzesi nu si tɔ gblɔ nɛ be, to vovo na nukoko si nɔa ame ƒe ŋkumea, nu bubuwo abe lɔlɔ̃, kakaɖeamedzi, Vivisese kple beléle su esi. Akɔzie ɖo lɔ ke ale gbegbe. Xlɔ̃nye, nya si nègblɔe fia, Nye nya ɖe sie mímeɖo ɖa dɔ ŋutɔ hã o. Minɔ te, minɔ te. Miganɔ nu ƒom alea o loo. Nenye be miewɔ biabia sia nama, maɖo nu bena, míaƒe fiavia le eƒe didi wɔm ye, eye esia mele edzi de ge o, siwo yi le ha dem kple a agɔzie ma, agɔzie, amegbalo ko. Aleke o xlɔ̃nye? Aleke o? Enyo minɔ te. Ye nye modzia la, fiadu sia ƒe fiavi nyɔnuvi ɖeka. Aa, fia ƒe ŋutimewo tsana kple fia ƒe ŋutimee. Menye kple amegbalo o. Mele eteƒe o. Nɔ te, nya ka nèdzi la gblɔ elabe nye, Uju, nyemele wò nya gɔme sem vi aɖe tete o. Hei, nu ka gɔmee mese o? Mese gɔmea? Mese gɔmea? Ye ma. Mele egɔme ɖe ge. Fiavi abe fia ƒe ƒometɔ enea? Ya hã ɖo le edzi fia ƒe ƒometɔ aɖe menye ame gbɔlo ko o. Ɖe mekpɔ be nye nya le mea? Eɖi kokui na mia? Nu ka ƒe nu kom miele fifia? Nɔ te, nya si nègblɔe fia. Nu kae? Ɖe menye be lɔlɔ̃ gbãkua? Lɔlɔ̃ gbãku le nyateƒe me movitɔ gã ɖe nènye. Minɔ afi ma mianɔ nye nya fufuwo gɔme. Eye menye nane yi nava tɔ. Ụzọ nọ n'elu, ọfịa nọ n'ala. Inweta mgbere, inweta oke, inweta alịka, nwanne m ihe ndị ebe, ihe ndị ebe, ihe ndị ebe, ihe ndị ebe, ihe ndị ebe. Hey, va afi sia. Hey, hey, va. Ɖe mimeɖo ŋutsu tɔxɛwo le miaƒe fiadua me oa? Alo fiavi le miaƒe fiadua mea? Nèkpɔ ŋutsu bubume aɖe si dze nunya, ye wò ya nèzɔ to enu nenema nya aɖeke magblɔ o. Ŋdi, ŋdɔ alo fiẽ hã meli o. Esia menyo o. Fiasãme ƒe nuwo sɔgbɔ le nuwò. Fiaƒome me nètsoa? Me fia ƒe ƒometɔe menye o, vɔ tso dɔtsɔvi le fiasã me. Mekpɔ nua tututu. Mekpɔe. Eye fiasã me ƒe dɔtsɔvi. Ɛ? Dɔtsɔvi o, alo fiaƒometɔ o, nu ɖeka wonye. Nenye bena wò hã nègbe ɖo fiasã me koa, ene le du aɖe wɔma? Egɔme nye be wò hã nètrɔ zu fiaƒomemetɔ. Ɛ, nenye be fiasã me ƒe avu ŋutɔ hã wònyea? Alo gbɔ ŋutɔ hã atrɔ zu fiaƒomeme ƒe gbɔ. Nu ɖe sia ɖe le fiasã mea nye fiaƒomeme tɔ. Ẽ, tsi ŋutɔ hã. Ẽ, mègatsi dzo, mègadi dziku o, nenema ko nye hã mele ema. Ẽ, ẽ, nènyam sia? Ɖe nènya fiavi Omaliko alo Omadziɔgua? Ẽ, menye ya ma. Nye susu sia le agbe ale gbegbe. Dodoɖedzi na tɔgbuiwo. Mekpɔa, ne le yi ɖe aƒe mea, gblɔ ne eya be nèkpɔ ŋutsu tɔxɛ aɖe, ŋutsu ŋutɔŋutɔ aɖe, fiavi le esia mea, nake wo ŋɔti nyuie nabu wo nu alea. Nèle kpɔ ma. Ɛ, nèse gɔmea? Ɛ, ye ma yi gblɔe nɛ. Mexɔ gbe. Ɖe akɔ ma gbɔ va. Yi dzi zikpui aɖe va nam. Mava kpɔ nenye be wòtrɔ gbɔ va. Akpe na wò. Ame ka wònye? Esia dugbe wònye alo bobodeamenue wònye? Nenye be nye hã megblɔ nya ɖe nɔ fifia koa, na be mele ye dzum ye. To vo na nye kpli ame bubu kae le afi sia? Detiawo ya? Detiawo mele nu ƒom na? Va nɔ te ɖe afi ma ko eye nàkpɔ nenye ame bubue mele gblɔm na alo oa. Ɖe woɖi kɔkɔe na woa? Hmm? Mema ɖeɖe ko. Nyemate axɔ esia dzi se o. Enyo. Vɔ mele wò aŋea do ge nɛ. Enyo. E, e, akpe na wò na aŋea ƒe dodoa. Ŋutsu dzenunya. Nye ve mele agbe sia me o. Eyendebe, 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 iye n'ọsọ, iye n'ụzọ, iye n'ụkwụ ala, iye n'ụzọ, iye n'ọsọ, iye n'ụkwụ ụkwụ ala, eyendebe, eyendebe, eyendebe. Mesusu be ne yi da ŋea nɛ. Ɛ, nye fiavi. Nèka ɖe dzia? Ɛ, meka ɖe dzi. Ne nyemekpɔ wò mo keke ɖeka pɛ teti oa, enɔna nam abe ƒe aɖewo ene. Lɔlɔ̃ si meɖo na wòa le tsitsim ɖe edzi ŋkeke sia ŋkeke. Le nyateƒe mea, melɔ̃ wò sɔgbɔ akɔzie. Melɔ̃ wò ale gbegbe ŋutɔ. Ɔma, akpe nɔ be nena mele abe fia ene le tɔwò ɖetugbiwo ŋgɔ le kɔƒe sia me. Medo kɔkɔ ɖe nunye le nye nuwɔdonɔgbea me. O, taflatse, mèganɔ nu ƒom ale o. Be nuwɔdonɔe nènye o, eye mahedalae nènye o. Ɖeko ŋuwò dzia le abe ɖetugbiwo ƒe ŋkuwo gbã, si wɔe be womete le dzesi dem ame si tututu nènye o. Ame xɔasi aɖe ŋutɔe nènye. Ɛ̃. Ema, melɔ̃ wò ale gbegbe. Akpe be nèva ge ɖe nye agbea me. Mesɔ akpe o. Meɖo nunana xɔasi aɖe ŋutɔ na wò. Nyateƒea? Ɛ̃. Xɔe. Fiagã. Ago, va fi sia. Fi ka fiavi nyɔnu aɖe? Edo kple eƒe dɔtsɔviawo fiagã. Ɖe megblɔ afi si wòɖo ta hafi do oa? O fiagã. Ne wògbɔ va, gblɔ nɛ be neva kpɔm. Enyo fiagã. Oma. Ee. Ee. Ɔma esia nya kpɔkpɔ ale gbegbe. Malé be ne esia le nye agbeŋkeke mamlɛawo me. Wòe mewɔe na tɔxɛ aɖe. Melɔ̃ wò ale gbegbe ŋutɔ, ale gbegbe ŋutɔ. Mehiã be nàgagblɔe ɔma. Míelɔ̃ mía nɔewo. Nye lɔlɔ̃ na wòa maku gbeɖe o. Hey, miekpɔa? Ne mele gbɔgblɔm na amewo bena menya nu sie nele anyigba ƒe tume na amea, si wɔe be nyemate adze anyi atrɔ mo gege le anyigba gbeɖe oa, wosusunɛ be le akpae. Mikpɔm ɖa, fiavi Uze le fia gã, ame si ŋu modze le fiadua ƒe fia ƒe fiasã me. Ɖe ame aɖe la tea yi eye gblɔ na fia gã bena to ahwasia le afi sia. Meke le yi ge na mí? Meka ye madɔ? Meke la yi? Meke la yi na mí? Legbawoe mele nu ƒom na? Hei, nyemenya ŋutɔ hã be legbawo mele nu ƒom na o. Miʋua le ŋgɔ ne nye ame kpɔ fia gã. Nɔte ɖe afi ma. Dodoɖedzi na tɔgbuiawo. Mlɔeba legbawo dometɔ ɖeka va ƒo nu azɔ. Legba kae keklẽ ya alo vivitia ye? Hẽ? Dzɔgbevɔ̃etɔa? Nyemeƒona nu kple vedu o. Fiaƒomemetɔwo meƒona nu kple menye vedu o. Xɔlɔ̃nyewo, minɔ te ɖe afi sia koe miaɖe mɔ na mayi. Eye mayi ƒo nu gba kple fia gã. Ne mewɔ vɔa, menya nu si matsɔ na mi. Eʋu elãwo ƒe ʋu eye mienuna, mele etsɔ ge ava na mi. Mebe nɔ te ɖe afi ma. Hẽ? Neɖo tom. Nu kae le dzɔdzɔm le afi ma? O, fia gã, fia gã, agbe didi na wò. Wò tɔgbɔtɔgbuiwo megaɖe asi le. Xlɔ̃nye, xlɔ̃nye, xlɔ̃nye. Akpe na wò fia gã. Meka nènye eye nu ka wɔm nèle le afi sia? Fia gã, agbe didi na wò. Fia gã, nye ŋkɔe nye Fiavi Uzelu tso Mutselu fiadua me. Fiavi ɖeka ƒe sie netsi agbe ye wòkpɔtɔ le agbe na fifia wògogɔ dehakpala gã kekeakea. Fiagã me va afi sia be. Ee, taflatse, dzudzɔ ŋutinya siawo katã gbɔgblɔ nam le afi sia fifia. Azɔ gblɔe nam, nu ka dim nèle alo me kae dɔ ɖo ɖe afi sia? Fiagã, ame aɖeke medɔm o. Nye ŋutɔe dɔ ɖokuinye na ɖokuinye. Fiagã, meva afi sia be mava gblɔ nye tamesusu na wò ku ɖe ɖetugbiviwa nu. Eye nya fuflu ka ƒomevie nye nya ma? Fiagã medzila va bia be maɖe ɖetugbiviwa. Hee! Agbɔgbɔ! Hlɔ̃donya kae nye esia? Xɔ blewu. Ẽ? Mía tɔgbui vodzu Amadio ha ne mie nu me na wò. Ese. Amadio ha ne lé wò nu me eye wòamie na wò. Ese. Azɔ ɖekakpui ɖo tom na magblɔ esia na wò. Fia ƒometɔwo, meɖo naneke, mebe naneke la wɔ kpakple ahanumunu aɖe o. Wò nya mele eme fiagã, na maɖo esia ɖo, trɔ gblɔ nya sia nyuie. Nyemenya ahanumunu o, dɔmenyinue wònye nam. Menyi dome na esia tso tɔnye gbɔ, tɔnye hã nyi dome na esia tso ye tɔgbui tɔgbuitɔgbuiwo gbɔ, ye trɔ esia nam. Tɔnyee nye dehakpala gã kekeake. Eye nye ɖeka ƒe koe nye vi sie netsi agbe na eya amea, fiagã. Ke dɔ akpe na wò Mawu. Agbe didi na wò nènya nua, eye. Xɔ̃nye. Hanu la dze nunye menye. Mikpɔ dze le afi sia. Fiagã nèɖo ŋka. Hee! Eƒo asi ɖe gɔme nam la. Nenye be nèna mɔnukpɔkpɔ ame ɖe sia ɖea, ŋutifafa la nɔ wò fiadua me na wò. Ɔma dzidzɔ ma le gbegbe bena fiavi abe wò enea zã eƒe ɣeyiɣi tsɔ va dzi nuwɔdonu abe nye ene kpɔ. Akpe na wò kaka ne matsɔ awu enua ɖe nu sia si nèna ta. Akɔzie, wòe wòkele be mana kpe dam na eye taflatse dzudzɔ ɖokuiwò yɔyɔ be nuwɔdonɔ medoa dzidzɔ nam o. Le nyateƒe mea, medi be nye kple wò míanɔ alea heyi ɖe mavɔ eye dukɔwo katã la nya mí abe srɔ̃ kple srɔ̃ ene. He, nèkpɔ mɔ ava srãm kpɔ ɣesiaɣi. Enyo. Ɣesiaɣia nàte ava dzim kpɔ faa. Enyo. Medzi la ɖe ale si melɔ̃ wò ɖo afia wò. Zi ɖeka kea akpe na wò kaka fiavi ɔma. Ɖe mɔ nam mekpɔ nye gamɔa ɖa. Tɔgbuiwo nekpɔ tawò nam. Ese. Ame nyui aɖe nènye. Ame nyui aɖe ŋutɔe nènye. Ɔmaliko ame nyui aɖe nènye. Ame nyui aɖe ŋutɔ nènye. Nye lɔlɔ̃ na wò maku gbeɖe o. Ɔmaliko nènyo ale gbegbe. Nènyo ŋutɔ. Hee, nènyo ale gbegbe. Nye lɔlɔ̃ na wò maku gbeɖe o. Oh. Agɔzie. Ee, xɔ̃nye wòde. Agɔzie. Lé nèfɔ ɖo. Mefɔe, fi ka nèke yi? Menɔ te kpɔwòe. De kpɔ. Fiazia ke va gbɔnye. Nyateƒea? Ɛ̃. Nèle wɔm to me. Ekema nèɖe asi le míaƒe gbe ƒe ɖoɖoa nu ɖe fiavia ta. Oo, nyemate aɖe asi le nye gamɔa nu ɖe afi ma o. Vɔ gakea, mehiã ɣeyiɣi aɖe na fiavia hẽ. Kpɔ nu si ye wòtsɔ nam ɖa. Nyateƒea? Ɛ̃. Fiaƒomedzonua? Hei! Ee, Agɔzie, ekema nèlé fiavi ma ƒe dzia? Mègaŋlɔ be mo loo. Mègavɔ̃ o. Enyo na malée kpɔ. Kpɔ ɖa, mègaka asi enu o. Na mayi wlɛ sia ne míadzo ayi. Hei, Agɔzie, awlam ka? Nu ka nèdzi la wla? Wobe nàdee kɔ ye, Agɔzie. Menya vɔ nunana tɔxɛ aɖe wònye tso fiavia gbɔ na ele be mawlɛ. Asi nya ma nu. Agɔzie, ne le do nu sia ɖe, ẽ, ne le do dzo nu sia, míaƒe fiadzogã sia me tɔwo katã le wò do ge ɖe dzi. Ɖe wòe mele didim be woanɔ bubu dem ɖe nuwò oa? Esia nye fiasãme ƒe viɖe. Esia nye wò viɖe tso fia ƒe ƒomea gbɔ. Nènya nu si wònyea? Fiavi ŋutsu. Yesu gee nèle. Taflatse donua. Mesusu be wonya le eme. Na mokpɔ esia le nye kɔ va de bubu ɖe ŋunye. Hey! Megbɔna. Agɔzie. Yeah. Kalẽtɔ. Agɔzie. Nye la. Hey! Xlɔ̃nye ɖo fiaƒomea me vɔ. Xlɔ̃nye trɔ zu fiaƒometɔwo loo. Mekae nye fiagã ame tia? Ha, meka wònye? Ɖe wòsusui be yeatia nyam dzo ɖa le nye gbedova gbɔa? O, mate awɔ. Ɛ, ne menya o oa, zidoka ƒe kɔ lolo aɖe ŋutɔe ma yɔ ɖe me gbɔ nɛ. Edɔ eƒe dzɔlawo be woatsom le anyigba abe bia ɖeka kpete ene. Nu ka ta o o o o nyemate alɔ̃ esia o. Meɖo la klo nɛ. Nu ka ta? Ke le donner cette audace, cette autorité, et bravo pour autoriser ce soulèvement et transportement. Oh, nyemele mɔ ɖe ge gbe ɖe kura ŋutɔ. Bien sûr. Dodoɖedzi na tɔgbuiawo. Dodoɖedzi na tɔgbuiawo nèkpɔea? Ne mele gbɔgblɔm na amewo be nye susu meble nam kpɔ gbeɖe oa, wosusunɛ be alakpae. Medo gbe Fiavi Omaliko. Tso Umudiara. Azɔa mede dzesi nyuie bena nye dzidzinya meblena gbeɖe o. Meva ɖo ɣeyiɣi nyuitɔa me. Mexɔ gbe na wò. Nu ka dim nèle? Ee, menye be nye nya medo dzodzro nenema ko. Vɔtsua, wosusui be fefe me mele. Aŋedo ka ƒe nya gblɔm wòle? Enye. Akoma, nye fiavi, nya ka wònye gblɔm wòle? Eke va tso mɔ na si me gbɔna tso Akɔzie ƒe aƒe mea? Ye woke nɔ gbɔgblɔm na be mava gblɔ nɔ be yele wò lɔ̃m. Nu si tutu nye hã meke wɔ si woke gblɔe na mae ma. Vɔ wometsɔ ɖe le eme nenema tutu o. Amegã, nu ka tutu ye dim nèle? Oh, akpe na wò kaka. Vɔ do ŋkɔ ɖe sia na maɖe ɖokuinye afia wò. Nye ŋkɔe nye Fiavi. Fiavi ɖeka si netsi agbe woze lu. Fiavi dze nunya si nenya kpɔkpɔ ale gbegbe tso womotsie lu mele wo dzi hiãm. Nyemenya wò le afi aɖe o. Naneke ŋutɔ metsa nye gakploe ɖe dzo o. Nane mele agbe sia me si ana be malɔ̃ wò nya gbɔ o. Ye ta taflatse, mègama me eye nàgava tso mɔ nam gbeɖeke o. Joyi, ha? Yi ne le bu tame ku ɖe nu. Elabe a ŋutɔ hã nye mewɔ ɖoɖowo katã be maɖe wò vɔ. Maɖe o. Ɖe woate atsɔ akple ne dã be woaɖua? Nyemele hehe ge ɖe megbe gbeɖe o. Ẽ, nyemegale fu ɖe ge na mi nenye be miena mɔnukpɔkpɔ ame ɖe sia ɖe o. Ne miena mɔnukpɔkpɔ ame sia ame koa, ŋutifafa la va du sia me. Medo gbe tɔnye. Mexɔ gbe na wò vinye, nɔ anyi. Tɔnye, nèdo ame ɖo ɖam. Ɛ̃, ye ma, mewɔe. Dzi mele wò dzɔm o tɔnye. Nu kae le wò tsakam ɖe nu? Wò. Nyea? Ɛ̃, wò vinye. Nu kae mewɔ? Vinye, nènya nenye be wò futɔwo mete ŋu le wò lém oa? Wò kesinɔnua ye woadi le agble be yewoatsɔ agblẽ dowòme. Nyemele gɔme sem o tɔnye. Nye fiavi, nènya wòe nye nye kesinɔnu. Wu mudzia la ƒe dzidzɔ ɖeka. Vi ɖeka na fiagã wònya tso le ama meti. Ẽ, tɔnye. Ame sɔgbɔwo ŋutɔ. Mele dzidzɔ me ɖe nye afi sia nɔnɔ nu o. Vinye, medi tso gbɔwò be nàdze ye sɔgbɔ, sɔgbɔ ŋutɔ. Enyo tɔnye, mese. Kovi Adambunu Akwete. Aucun chien. Mao. Gang, boss, Beshi, Master, Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie. DG Macron Emmanuel. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie comme tu peux. Tobe nyo masse tome o. Yebe nya de funto. Obi asia gbeto be nya odoa. Cyril Akono. Obi asia gbeto be nya odoa. Ma zundela.